Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 18 pan 22 ciang. Tu-in Jesu in a kimkot a om mihonpite a muh ciangin tuipi gal khatah a pai nadingun thu a pia hi. Tua laitakin Lai Siangtho siam khat Jesu kiangah hong pai-in, "Sia aw, na paina peuhpeuh ah kong zui ding hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Ngiate in kua nei uh a, vana vasate in bu a nei uh hi. Ahi zongin Mihing Tapa in a lutang ngak nading mun nangawn nei lo hi," a ci hi. Nungzuite lakah a dang khat in, "Topa aw, ka pa a vui dingin a masa-in hong ciahsak phot in," ci-in a ngen hi. Ahi zongin Jesu in ama kiangah, "Ka nung hong zui in, misite in amau misite na vui uh hen," ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.